Koma sa February. Tonaa ini kababaya ka ran? Tiro a masa February, giya ngirong akn a maporo. So ngipn ka gowani a misosolampido. Amaya. Gopok. Ha? Imanto bs. Pamana. Pamana, di kna ba ops gopo imanto. Ati. Opama bs ka so babay a karakn a ina ko gowani go si imanto. Tonaa i mbida niyan opama ka percent? Wow! Mamanti. Ati mbala nga kagiya miyapopokan ako a tig ka. Ati ako miyaloks na. Ati miyaloks. Amrakap ma. So osto a. Osto. Na ino ko so manga pd a igira miyaloks so partner iran na ko khalin so pagmamahal iran. Pmakalan ka pman i poso akn. Osto. Ino bigira ko na pkhisipat akn ako. Di nga di paka, o, da ido. Bida gowani ago so imanto. Kadi na ka marani ka, no? Ino bo ina ko gowani, bo nga di pakapangdta, bo nga di pakapanagba. Na imanto a miyapopokan ako na. Di ko ron pn anan, dapat na pumiti ka. Na kna bo oto pagmamahal. Ay, bo. Ano na to benta sa to na ba tadi panogo? Ay, bo. Kaya lang, oh. Dapat na, kuwan na. Hindi ka din bukas, ay, bo. Sa salida. Igira pman ibarat na miyakaoma so mama na, tono oto. Pnrapoan iyan. Wow! Psambian iyan sa, pkandaan iyan sa bangala. Wow! Sii ka pn sa, wana, pnrapoan. Panino bo. So Mranaw na lagid o da ba kano miyapansin na lagid oto. Mapatay ngka so babay o ba niyan pangowa isa sa media so karoma niyan. Ino pmbida sa caring so Christian ago so Mranaw? Wan ko sa. Parang sa Christian. Di a piyora. Ba nga da mapansin. Para mga si Dayan, ka to ini lagi di ko ni Ismail. Si Dayan na, da nga ko niyan bo crush na, ay, di ang type. Wow! Na ko classmate kami ki Dayan, ipapatapatay ko niyan. Pira bo ta kaya ba ini si Ismail ako. So, kaya gana ka mag-artista. Oto, mataan. Di piyora na miyapansin akn na so manga bai a manga Kristiyan na ba ka bo a tingin na kiyapanagoan iran a likod ka sa kowan na kiyapanrapoan iran. Da bnar o. Ito na da bnar. Ito di mangaliwa bo. Ito na di mangaliwa. Malambing. Pero di bo siran di mangaliwa. Di kan to na bida niyan, ilaw nga no babay. Bida. Ha? Opama na kay, ana, ketoon ka mabomran, ogaid na kainotan.